O, mbiaauc butv gaengh mbe, mbuo nongc meih mbuo fun mbe mv nangc mbaaz mbiaauc naaic. Naaiv nyungc mbuo nongc meih mbuo fun oc. Hitv duqv naaic, fau gorngv naaic ninh laaix fim aeqv, laaix mv deix fim naaiv ninh mingh mv duqv dangh ga'ndiev mingh, ninh zuqc fau ngaanc ninh geh koi fim se daaih njiec lorqc. Njiec la'taux lungh. Njiec taux lungh. Fun nyei, fun, fun jiex norm mingh. Maaih haaix naaiv torngv meih ninh fun beqv nyei, maaih haaix naaiv torngv ninh ziouc ga'nziex. Ga'hlen naaic maaih ndiangx, ninh ziouc ga'nziex ndiangx aeqv, ziouc fun jiex norm mingh. Fun jiex norm mingh. Nor gorn gorn mv baac bun deix si faa duqv nzunc mbatv ndortv njiec dongh nyei. Maaih ndiangx ninh mv gamh ninh taux ga'hlen. Gorngv simv mbenc deix nda'normh nzengc mbatv ninh nyei gaengh wuov se ga'nziex oc. Ninh maaih deix naaiv, ninh aengx ganh peux ndie nyeic jienv ganh tongc, nyeic jienv tongc nor ganh mingh jangx mingh funv nyei lorqc. Naaiv haiz deix jangx gorngv naaic ninh, ninh nyei siou taux se za'daic liuz nor, haiz deix jangx gorngv naaic, hnangv naaic butv bumh butv pung naaic, siou naaiv gaengh daic longx aqv. Naaiv fiev funv sic meih maiv sorngx lorqc. Funv sic meih funv gaengh maiv sorngx aqv. Ninh daaih mv nangc tong, mv nangc tong ga'hlen taux. Ninh ga'nziex, ninh nor fin-ndiuh ninh ga'nziex. Ninh ga'nziex ninh nyei gaengh ziangx zuqc fin-ndiuh daic. Duqv mingh ndiu zaqc nyei. Duqv puon naaic fun jiex mingh. Ndiu zaqc mingh. Zungv gorngv mbuo maaih nyaanh aeqv, mbuo haaix aax yaac cingv meih beiv aqv. Naaiv se yietc saauh aeqv, 25 cin nyei. Liuz mbuo gorngv mbuo nyei ndau 80 saauh liuz, liuz weic wuov bản đồ. Liuz mangc naaic bản đồ liuz ziouc hiuv nyei, mbuo bingx aqv mv duqv liuz taux. Mangc bản đồ liuz, liuz weic liuz, wuov norm nor gorngv gorngv nor biaux wuov, homx mbatv deix ndie guiex wuov jangx daic longx aqv. Weic liuz meih ganh ndoqc mingh huing gormx deix lingh liuz ndie yaac liouc nyei aqv. Huing mv gormx deix ndau nor ndie yaac mv liouc taux deix jaax nyei, ga'sie zoux sic zoux guai gaux. Hitv ninh zuqc aengx mv bungx ndie taux ninh jiex ndiev mingh. Taux naaiv dorngx ninh se bungx betv nitv ndiangx ninh. Taux naaiv maaih ndiangx camv haic ninh simv maaih daic. Ninh simv deix ndiangx ninh gunv nangc taux ga'hlen lorqc. Hietv taux ga'hlen ninh ganh datv aqv. Hietv taux mbiauh ninh ziouc funv aqv yoc. Taux naaiv dorngx maaih aax lingh gorqv naaic, naaic bieqc taux wuov ninh se bungx jienv ndie cuotv. Daaih taux, uv, taux naaic ninh simv naaic ga'nziex mv zoux. Naaiv faaux mbatv maiv gormx ni. Faaux mbatv maiv gormx aqv. Taux naaic ninh mv gamh lorqc. Daaih ninh faaux ga'ngaaic mingh bungx aqv njiec. Faaux ngaaic la'hlang nyei bungx aqv njiec lorqc. Fun dunh loh, nzuonx loh. Ninh nzuonx jangx nyei loz-dorngx aqv. Taux naaic ninh fungx aqv ndiev guangc. Guei mv horc mangc mv buatc ninh nzuonx, faaux ngaaic fin ga'ngaaic se da'jieqv. Fin naaiv torngv maiv guei sorngx aqv. Taux naaic ninh guei fin ga'ngaaic liuz ninh se da'jieqv aqv. Taux naaic ninh haac gaengx lorqc. Haah gaeng daaih ndortv jienv nor njiec lorqc. Ndortv ndiuh zaqc njiec. Aengx jiex kaux daaih jangv wuov norm dorngx ninh bau wuov nyei loh. Aengx yienc norm dorngx nyei. Nzuonx taux ninh sen ndie butv ndie wuov daaih loh.